Tu leh Jesu tawh eite i kisukkhak ciangin, thu masa pan a i gen deudeu a thumna dongah, Jesu tawh eite i kisukkhak ciangin a sisa nuntakna in hing kik hi. Halleluiah. Kamsang mipa i gu tawh a kisukkhak ciangin misi luangin nuntakna hong nei mah bangin, Jesu tawh nang nong kisukkhak ciangin hell gam pai ding mi nu mipa na hih laitakin tawntung nuntakna ngah dingin Topa nang le kei hong bawl a, a sisa i nuntakna Jesu tawh i kisukkhak ciangin hong hing kik ahi hi. Halleluiah. A keusa nuntakna zong nosuak kik hi. A thumna ah, a melsia nuntakna ngaihbang hi. Siluang natna veinu kum 12 bang ahi a, zong kipuah zo lo ding, zong kizun zo lo ding a, a diakin a numeite na thei ding i ve maw? I khasim lai vuante hong om ciangin i mai hong bangci om a, aina pawlkhatte a mai khong uh hong sia deuhin, ahih kei leh tangsia tampi tak hong nei ci ahi zongin, tua bangah ei le nangawn kipuah zo lo-in ah i melte zong hong sia hi. Tua pen kum 12 vei dingin kituat hi leucin bangzah takah i mai a sia tam, i mel a sia tam. Ahi zongin Jesu hong lawngin a damna hong ngah ciangin a melsia nu Topa in ah ngaihbangsak kik hi. Halleluiah.